Hey guys, ibá óilde añár bondú, ite mút añáre saitó aiyé dé, ite mút añáre saitó aiyé dé no. Ite añár sul saitó aiyé dé bóle, ite añár sul saitó aiyé dé. This is my sul, hair. Do you like it? Yes. Yes. Are you sure? Yes, I'm sure. Where are you from? My from is Africa, right? Africa. Ite óilde Afrikar. Asóle hotá hoitó sailé ki hoi fare né? Cúndore gano zura. Ite hala koum ók, ikká ók, ukká ók, fúañijja hoó de ibá fúañijja. Hítattu añáre gom laiggé, añáttu hítare gom laiggé. Ekzon arekzon loi mata háñca gorí, dóiye de beci barik. Best ham. Say something for my follower. So, basically, your hair and your everything is good. But I like your hair. I like your hairstyle. Look. I like it. I like it, yeah. Look, my hair. So bad. Ite mute añár sul saitó aiyé dé bóle. Itare kengara furiba mol lage. You're so cute. Really. Look, mine. Yeah. So, my hair, I don't like it. But Ite itar sul fosón no goré dé. Itare kengara furibo. You don't like your hair? Why? So, mine, I don't like it. Your hair, I like it. Because Ite aijja Canada t aiccé dé 2 mac óiye dé bóle. Kintu barik English zane ite. Te 2 mac óiye dé mani Afrikar mazé school foijjé ite. Afrikar mazé grade 9 foijjonto foijjé. Kintu kera abar cúru goijjé diri fanna fora. Did you study in Africa? No. Oh, yesterday you said you did it. Oh, I mean, yeah, yeah, yeah. Yesterday? Yes. Huh? Yes, I do. Yeah. So, you know why I like your hair? Why? Because my hair at my Africa, like, was bigger, but the same thing with you. But do you want to keep your hair look like my hair? Yes. Do you want to keep? Yes. Are you sure? Yes, I'm sure. Oh my gosh. Ite añár sul nan sul rakibo hoó de. Asgori ki hotá hoidde faro né? Ere bout maincé añár sul fosón no goré, ar beci tin barak gorí ei adá barat maincé añár sul fosón no goré. Zaráttu hásorot asé tará eriya, kintu almost people like my hair. Beci, beci maincé añár sul inore like goré, te tolla añí manúic inore like gorí. Añár sul ze like no goré, taré yó like gorí añí. Yeah? Yes. Do you understand?